Ҫак ӑмӑртура кӗлетке вӑйлӑ пулни пӗлтерӗшлӗ мар. Спортӑн ку тӗсӗнче пуҫпа ӗҫлемелле. Ҫӗртме уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен пуҫласа утӑ уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗччен Чӑваш Енре пӗрремӗш хут шахматла выляссипе Раҫҫей чемпионачӗн аслӑ лиги иртет. Вӑйӑ пуҫланнӑ кун унта эпир те Николай Скворцов операторпа ҫитсе килтӗмӗр. Максим Матлаков, Алексей Дреев, Ольга Гиря, Алиса Галлямова. Ҫак тата ытти паллӑ шахматҫӑпа пӗр танах сӗтел хушшине пирӗн ентешсем те ларчӗҫ. 15 ҫулти Антон Смирнов ку вӑййа ахальтен кӑмӑлламан. Пуҫа ӗҫлеттерет, тавракурӑма аталантарать тет ҫамрӑк. Ҫак ӑсталӑха ӑна аслашшӗ ултӑ ҫулта чухне вӗрентнӗ иккен. Ку тупӑшӑва вӑл тӗплӗн хатӗрленнӗ. Хӑйне хирӗҫ вылякансен вӑййисене тишкернӗ. 12 ҫулти Анна Хмелевӑн пӗрремӗш ҫитӗнӗвӗ виҫӗ ҫул каялла пулнӑ. Хӗрача ашшӗпе пӗрмай шахматла вылять. Хальхинче вӑл ҫивӗч мел хатӗрленӗ. Чиперкке е выляса илет, е балсем чакаҫҫӗ. Ҫавӑнпах пӑлханать те. Паянхи куна ҫак ҫамрӑксем вӑйлӑ шахматҫӑсем шутланаҫҫӗ. Ҫитӗннисене те выляса илееҫҫӗ. Кунта Чӑваш Енре ҫак вӑййа тимлӗх уйӑрни те витӗм кӳрет паллах. Пирӗн ҫамрӑксем самаях шахматпа киленеҫҫӗ. Ку ӗнтӗ 67 шкулта пирӗн шахматы школы программӑпа 3000 ытла ача питӗ хастаррӑн шахматла выляҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республикинче икӗ Раҫҫей Федераци шайӗнчи паллӑ шахматистсен шкулӗ пур. Ку Анатолий Карповӑн шкулӗ тата Сергей Карякинӑн шкулӗ. Нумай пулмасть шахмат федерацийӗсем йӗркеленчӗҫ ҫӗнӗрен. Унта пӗр шахмат федерацине калас пулать пирӗн Чӑваш Республикин правительствин председателӗ ҫумӗ Дмитрий Иванович Краснов хӑйӗн ҫине илчӗ. Ку ӗнтӗ кӑтартать пирӗн правительствӑра ӗҫлекен ҫынсем те шахматпа самаях киленнине. Чӑваш Ен ертӳҫи шахмат хӑми ҫине пӗрремӗш утӑмсем тусан залра хӗрӳ тупӑшу пуҫланчӗ. Вӑрахчен вылямалли вӑйӑ. Чемпионата хутшӑнакансем пурте ҫапла калаҫҫӗ. Вӑйӑри малтанхи 40 утӑма тума 90 минут уйӑраҫҫӗ. Шахматҫӑсем Швейцари системипе выляҫҫӗ кунта. Тӑхӑр тур пулать вӗсен. Кунта Раҫҫейри 100 ытла спортсмен суперфинала лекессишӗн паян тупӑшать. Хӑвӑрах куратӑр, залра шӑплӑх хуҫаланать. Кунта куракансене никама та кӗртмен, залра тӳресем ҫеҫ ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем вара вӑйӑ мӗнле иртнине сӑнаҫҫӗ. Ферзь, слон, лаша. Ҫак тата ытти фигурӑна куҫарма юратакансем вара гроссмейстерсен тата ентешсен вӑййине онлайн курма пултараҫҫӗ. Турнирӑн партисене Раҫҫей шахмат федерацийӗн сайтӗнче тата Шупашкарти пӑр керменӗнче фойере кашни кун 15 сехетрен пуҫласа кӑтартаҫҫӗ. Куракансен йышӗнче кӑҫал Раҫҫей шайӗнче шахматпа иртнӗ онлайн-турнирта хӗрарӑмсен йышӗнче пӗрремӗш тухнӑ Валентина Давыдова та пур. Паян та кунта килтӗм самый вӑйлӑ шахматистсене курма. Интереслӗ, вӗсемшӗн кашни хӑйшӗн истори вӑл. Ҫавӑнпа кашни ҫыннӑн шахматла выляма вӗренсен вӑл питӗ лайӑх вӑйӑ. Пулӑшать, пурнӑҫра питӗ вӑйлӑ пулӑшать. Кунта эп пӑхма килнӗ Смирнов Антон вӑййине пӑхма. Ольга Александровна Гиря вӑйлӑ гроссмейстер. Ҫав гроссмейстер вӑййине эп интернет урлӑ та пӑхма юрататӑп. Мӗншӗн тесен вӗсем таҫта та ҫӳреҫҫӗ. Интернетра халь питӗ май пур кашни вӑййа турнирсене кӗрсе пӑхма. Эрне вӗҫӗчченех пӑр керменӗнче шах тата мат сӑмахсем илтӗнсе тӑрӗҫ. Утӑ уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче вара арҫынсен йышӗнчи 74-мӗш, хӗрарӑмсен 71-мӗш шахмат вӑййипе Раҫҫейри чемпионатӑн суперфиналне хутшӑнакан пилӗк спортсмена палӑртаҫҫӗ.